M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndakulandiraniso lero pano pa tilankhule na Ambuye pa tsiku lachiwiri mu Lamulungu la 28 Pachaka. Ndipo lero mpingo utipatsa chaka cha Teresa wa Yesu, Teresa of Jesus, kapena kuti Teresa wa ku Avila. Ndipo leronso mawu athu akutikumbutsa kunena kuti tikamakhala ngati anthu kuyera ndi kotheka, bora titsate mawu a Mulungu, malangizo amene timapeza m'Malemba Oyera. Kodi inu ndi ineyo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku timafundisa tikhala anthu oyera? Mawu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Agalatiya mutu 5 ndime ya 1 mpaka 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Catherine Seunda Banda kuchokera ku St. Teresa Parish, Rionde, mu Diocese ya Zomba. Mawu amthenga wabwino akuchokera mu uthenga wabwino wa Luka woyera mutu 11 ndime ya 37 mpaka 41. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Frank Razalo Phiri kuchokera ku St. John Paul II Chitedze Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu amkalata ya Paulo oyera kwa Agalatiya. Abale, Khristu adatimasula kuti tikhale mfulu ndithu. Muzichilimikira tsono, osalola kumangidwanso mgoli la ukapolo. Ndiye mvetsani, ine Paulo ndikukuwuzani kuti mukalola kukuwumbalani, Khristu simupindula nayenso konse ayi. Ndikufuna kubwerezanso kuwuza aliyense owumbalidwa kuti ayenera kutsata malamulo onse a Mose. Inu amene mukuyesa kusanduka olungama pakutsata malamulowo, mudadzipatula nokha kusiya Khristu. Pamenepo mudalekana ndi madalitso aulere a Mulungu. Koma kunena za ife, chifukwa chakulandira Mzimu Woyera ndiponso pakukhulupirira, tikuyembekeza kuti Mulungu adzationa kuti ndife olungama pamaso pake. Pakuti pamene tili mwa Khristu Yesu, kuwumbalidwa kapena kusawumbalidwa kulibe kanthu. Chachikulu nchakuti munthu akhale ndi chikhulupiriro chogwira ntchito mwachikondi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu mthenga woyera monga analembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adatsiriza kulankhula, wina wa mgulu la Afarisi nkumuyitana kuti akadye naye. Tsono Yesu adalowa mnyumba nakhala podyera. Mfarisiyo adadabwa poona kuti Yesu wayamba kudya osatsata mwambo wawo wakasambidwe ka m'manja. Koma Ambuye adamuwuza kuti, inu Afarisi mumatsuka kunja kwa chikho ndi mbale, koma mkati ndinu odzaza ndi zonyenga ndi zankhanza. Ndithu ndinu anthu opusa. Kodi Mulungu amene adapanga zakunja si yemweyo adapanganso za mkati? Popereka zachifundo kwa amphawi, mudzipereka zimene zili mkati, ndiye pamenepo zanu zonse zidzakhala zoyera. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abalanga okondeka mwa Ambuye, mawu lero komanso chaka chimene tikuchita lero
cha Teresa wa Yesu, amene amatchedwa kuna kuti Teresa of Avila kapena Teresa of Jesus, amenenso ndi mmodzi mwa azimayi ochepa amene amatchulidwa mu mpingo kuti Doctor of the Church. Mawu alero pa chaka tikuchitachi akutikumbutsa kuti tikamakhala tidzizindikira zimene tili. Akutikumbutsa kuti moyo wachiphamaso supindula ndi pang'ono pomwe. Moyo wochita zinthu kuti anthu anditame ndi moyo umene mapeto ake umatipatsa mavuto. Ndimakumbukira munthu wina, kwa lero sindimutchula dzina, amene tidamupatsa mwayi kuti apereke motivation talk kwa akhristu akatolika. Kwa mwina palibe vuto timutchule. Malemu Dr. Saulos Chilima. Ndi adapereka chiso chimene ineyo chidandigwira mtima, ndipo chimene chikugwiriza ndikuganiza kwambiri ndi mawu amene tamva lero. Adanena kuti munthu umene akukhutitsidwa ndi zimene unazo, mawu akuti alesa mawadziwa. Koma chiso chimene adapereka tsopano adanena kuti munthu amene uli pa levulo yachibuku ngati mwamowa, osadziyika pa levulo ya green ayi. Chifukwa zimene zimachitika, chifukwa choti si uli pa levulo yako umayamba kuba. Munthu amene uli pa levulo ya green usazike pa levulo ya kajini mwachitsanzo. Amene uli pa levulo ya jini usazike pa John Walker mwachitsanzo. Tsata sitepe imene uli nayo. Mawu amene kwadala amphamvu chifukwa chonena kuti pakati pathu lero tilipo anthu ambiri amene timachita zinthu kwambiri mwachiphamaso. Mandionekedwe, anthu andione, mwina kapenanso anditame, mwina kapenanso ndioneke ngati. Mawu a Mulungu samayepula ponena zinthu. Mawu yambacha Paulo amalangiza akhristu kunena kuti amauza anthu aja kuti kuumbalidwa kulibe ntchito ngati moyo wanga sudagone mwa Khristu. Ponena mawu aja Paulo chifukwa choti padali mkangano, anthu amatsutsana kuti munthu ukhale mkhristu wenene utani. Ndi anthu amene adachokera ku Chiyuda kana kuti iye aliyense aumbalidwe. Tikumbukira first parish council ija imene timapeza mu Ntchito za Apostoli. Aliyense aumbalidwe ngati afuna kukhala mkhristu. Ndiye timadziwa kunena kuti parish council imeneja idapanga gamonera kuti yayi kukhala mkhristu ndi kutsata malamulo a Yesu Khristu, moyo wa Yesu Khristu zimene amachita. So Paulo amakumbutsa akhristu aku Galatiya kunena kuti mukamakhala ngati akhristu muzakhale moyo mandionekedwe, osagwiritsitsa tizinthu timene titopanda pake nguzina ngati ma value akuluakulu. Ayi, osagwiritsitsa tizinthu timene ine tikhoza ndipatsa ngati ma privileges chifukwa ndofuna paka china chake m'malo moona chithunzithunzi chachikulu, the bigger picture. Ayi, ndi zomwe zimene Ambuye sakudzudzula uyu mkulu amene omuyitana ku phwando kuti tinomatsuka Geneviko ku bwalo pamene mkatimo muli modzaza ndi zinthu zambirimbiri. Kodi Mulungu amene adapanga zakunja si yemweyo adapanganso zamkati? Chiphamaso. Tione chiphamaso cha ife lero lino ngati akhristu m'dziko lathu lino la Malawi. Kumudzi kwathu mmene machokera kwa Kapedzera, kaya kwa Mkungwi, kwa abambo anga, kwa mayi wanga ndi Kapedzera. Ntapenya, ntaona kuti kodi moyo umene ndimaukhala ineyo kwathu, kankuno kumene ndilili kuno, kuti utumiki wanga moyo umene ndimaukhala ndi wamandionekedwe
kapena kuti chiphamaso, kapena moyo wanga udabyalidwa pa mfundo zimene Ambuye Yesu Khristu adanena? Chiphamaso. Alipo anthu ambirimbiri amene tikakumana nawo pamaso amaoneka ngati anthu abwino. Alipo anthu ambirimbiri amene tikakumana nawo amationetsa, amatisekerera, koma kuseri kwa the smile, kuseri kwa kumwetulirako, kuli demoni, satana, mdierekezi. Kodi ife nthawi zina ngati kamakhala ngati akhristu, kaya ndife a business, tikamakhala nkuona kuti business ndikupanga yetu yosemphana ndi chikhristu changa, business ndikupangayi siyogwirizana ndi ma principles kapena nsanamira za moyo wa chikhristu, moyo wa chikatolika, koma ndimachitabe. Why? Chifukwa chani? Kumanena kuti inetu ndine mkazi mmodzi, inetu ndine mamuna mmodzi, koma kuseliku akazi ndi cheni kapena amuna ndi cheni. Moyo wa chiphamaso. Tisayiwala kunena kuti moyo wa chiphamaso zotsatira zake zimakhala distraction, chiwonongeko. Nthawi yonse moyo wa chiphamaso zotsatira zake zimakhala ukapolo wa ine mwini. Nthawi zonse moyo wa chiphamaso umalepheretsa anthu ena kufika pafupi ndi Mulungu kapena kufika pafupi ndi Yesu Khristu. Tikamakhala ngati akhristu, kandi ma business amene timachita, ma NGOs amene timapanga, tidzitha kupititsa patsogolo ma values enieni abwino, kwathandiza anthu kuti asakhala chiphamaso. Chifukwa cha chiphamaso chimabwera chifukwa kuti anthu afuna kupeza china chake, kapena kuti cheni yonse ndiye chiphamaso. Tekhala dziko ndikuti kati cheni yonse ndikuti ambere mwina kwa president, vice, nduna, ma MP, ma kansala, ndife anthu. Cheni ya chiphamaso yokha. Benefit imakhala chani? Benefit imakhala yonena kuti ndiyafike dziko ngati lonsili tukukuka. Fake mmodzi ngati mwathu muja simutukuka. Jifake nkhale mpingo sungatukuke. Fake group lino liyonse singatukuke because ndife ma pretenders. Chiphamaso ndikuti tu pretender. Kwa ife amene tidapanga maphunziro a ukachenjede wa drama, arts, amati persona. The persona si munthu. The persona is a mask. Munthu amakhala kuseriko. Ndi ambiri mwa ife mwina tidavala zima personas. Mwina tidavala zima personas. Munthu weniweni ali kunjako. Ndi zimene amaona ku persona kapena kuchigobachi, kapena ku nkhope imene ndimaonetsa ineyi. Ndi zosiyana kwathunthu ndi zimene ndili nkati. Mwachitsanzo, mundikhululukira azimayi, sindikundofuna kuti ndine zina zake zoti musamachite yayi, komanso azibambo timachita zimodzimodzi. Kuphoda, right? As an example, kuphoda. Kuphoda ndidamva kuti mkanzona kanzabodza ati makhandi foundation ndikuti kadzoyambirira, kena kuti pamabweraso dzina kandi kuti ndzachiwiri, pamabweraso dzina aso kadzachitatu kuti maonekedwe asinthe. The real person, munthu weniweni, ndi amene ali kuseri kwa kuphoda kucha, ndi munthu weniweni. Zili pamwambazi zoti kamapita ukagona timatenga tawo tipukuta zachoka. Zikayo zimene zijazo timabwera back to the munthu weniweni. Chiphamaso ndi chimene chocho. Mukatandasiyona kuti nakuti musamaphoda azima, mukamaphoda ndithu, koma ndunena kuti when it comes to moyo wa Chikhristu tsopano, munaso even physical life. Ngati akhristu siyendera kuvala chimene chichichi, chigobachi, kapena mphodowu, ndapanga create liwa nyuwanele mphodowu ayi. Tiyenda kukhala ifeyo. Ndi Ambuye Yesu akuchenjeza. Njifoke pala onena kuti yayi.
kuumbatu kulibe ntchito ngati moyo wanu sufana ndi wa Yesu Khristu. It's useless. Ndi chimodzimodzi ineyo everyday ndizimanga celebrate misa, koma pamene moyo wanga ukusemphana ndi zimene mupanga celebrate pa misa. Inuyo mudzipita ku misa daily, koma moyo wanu ukusemphana ndi zimene mumachita mukachoka ku misako. Chiphamaso. Akuti chiphamaso ayi. Ndifaka Ambuye Yesu akutsindika ndithu mu uthenga wabwino kunena kuti osamangotsuka chikho ku bwalo pamene mkatimo simutsukamo ayi. Zimene ajira Teresa wa Yesu. Teresa wa Yesu anali Carmelite. She was a Carmelite nun. Koma ndi amene adabweretsa reformation. Ataona kuti moyo wobindikira kapena wa manani sunali wabwino. Limodzi ndi John of the Cross. Ataonanso kuti moyo wa mchipani sunali wabwino. Anabweretsa ma reforms. Kubwerera ku zimene chipani chidakhazikitsidwirapo. Kubwerera ku moyo umene adasankha kuti adzikhala. Lero Ambuye sana kuti inuyo ndineyo tibwerere ku moyo wathu ngati Khristu. Osavala chipodo. Tikhale amene tili pamaso pa Mulungu. Teresa wa Yesuyu akutikumbutsa ndi chifukwa ali doctor of the church, chifukwa cha maphunziro amene wawa ozama. Reformation. The first reformation we have to do is our own lives. Kusintha ineyo moyo wanga, ineyo ndine upanga desire change in my life. Kusintha moyo wanga. Ziyamwe simana adanena kuti iweyo unganene bwanji kuti ndikuchotse mbalanga chiso kali m'maso mwako, nusiya chimtengo chili m'maso mwako. Ndikabwe pankhani I'm addressing you politicians. Ndichifukwa chani dziko la Malawi we continue to sing the same song. Nyimbo imodzimodzi. Ndife osauka, ndife otere. Mmayenda, mmapita kunja mmakonda zinthu zimene kumeneko. Chimodzi na business. Mumayenda ukapanga business dziko lakuti mukabwerera osaona kuti mnaona kuchina chake yayi. Chimodzimodzi ife amene ndi ndalama fe NGOs tipita kunja maybe only the interest of azungu pepani itinenabe. Interest of anthu ena, not interest of Malawians. Zimachitika pakati akamati mufuna constitution through the back door. Kuti amuna dziko tena amuna khokaze kudzikana khaokha. Are these the values of the nation? Kuti zimene zizi ndi mkhalo wa ife ya Malawi. Chifukwa choti kwa azungu akuchita therefore. Na uso azungu nasama tipanga dictate. Nthawi yakwana tichotse chipesona ichi, chipodo ichi. Tikhale chimene ifeyo tili poyamba as a nation ngati Malawi. Koma kwakukulu ngati Khristu. Chifukwa imene timasina titambiri ndi ndalama atu. Ambiri timachita zimene tichitazo osat out of conviction, koma chifukwa cha ndalama. Imene batsinze kuti tikhale anthu achiphamaso. Timachita zina, timalankhulaso zina. Ambuye Yesu akuti tsukani zimene zili mkati. Take out zimene zili mkati. Tichotse tipange brush off zophoda izizi tikhale ifeyo. Tikati tikangane pamira kapena pakalilole. Chimene tikaone pakalilochi chimene ifeyo tili. Ndiye timukavomeze kumene chimene chotili. Chikasintha pokha. We follow my teachings Ambuye Yesu Khristu. Tikakatsata malamulo, maphunzitso Ambuye Yesu. Tikakatsata malamulo, maphunzitso ampingo. Tikasintha. Koma tikapanda kutero, ndizopanda ntchito lero. Ndizopanda pake tinene lero. Ndizamkutuzi tineneso lero. Ngati tingane kuti dziko la Malawi lopa Mulungu pamene Mulunguyo sitidakumane naye. Chifukwa chani? Chifukwa choti zimene mawu a Mulungu amatiuza ndi zimene tikuchita ifeyo zinthu ziwiri zosiyana. Ife ngati Akhristu tili ndi ntchito yotsuka mkati mwa chikho komanso kunja. Tizindikire kuumbala kapena kusaumbala nzopanda ntchito koma tikhale ndi chikondi cha Yesu Khristu. Tikumbukire Teresa wa Yesu anatiphunzitsa tilina kuusintha moyo wathu kwathunthu. Kodi inuyo ndineyo ngati Akhristu tidziyang'ane, ndine wachiphamaso kapena ayi? M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Jingle